Wih. Aja anu, ibi aki metoh menang Portugal ya. Alih coba. Wis, yes. Sing menang Portugal, mantap. Man besatakan. Wis. Leng. Satak. Wih, lumayan man batako deh. Gimana tembok nih? Mancan final sana. Nah, tak WC ngidang nah ini. Mantap Bapak Ronaldo. Wis cek. Sing pocol baki ngefans ya yuk. Sing, mantap. Kenapa jadi? Eh, sing, I. Aki kecewa berat jak kurenan aki, Nat. Itu nih tuh ngatuin ke peken meli lakar banten. Adi jog biu den beli na besik, Ci. Bingung aki, Nat. Adi bisa biu kone beli na besik. Woi, dong cai. Kurenan meli biu cai bingung ah. Undang kurenan meli biu cai terbang. Eh, sing. Itu nih kan kurenan aki meli biu gitu. Adi bisa ane gede den beli na besik. Meni biu naki apa sih kekurangannya, Jo? Eran mana naki, no? Wis. Nih, engke masih jen ini. Kurenan cai ini meli biu abesik di peken ane gede. Jadi cai ngorang apa sih kuangne biun cai ini? Nih, apa kebahasnya? Aki milu bingung. Bi, cai, sepantasnya cai nak be ngerti ya muda aki ngomong. Cai justru ngerti-ngerti ya. Loh, iceng, ngerti, ngerti, aki ngerti. Eh, gampang tuh. Rabuk beliang. Wih, si Cing. Kuping kuda wake gonta-ganti rabuk. Rabuk kene, rabuk keto. Benganti layu tak berkutil nganti biun awak kene. Kengkenang be. Sing idang masih. Ah, cai rabuk kadaluarsa ulah saya cai anggo tuh. Badah bisa. Wih, amun keto jani juk. Permeli aki rabuk. Pang juk saset, saset, saset berbuah. Cicing, gaya dan cai saset-saset berbuah. Be, layu gitu tak berkutil ada. Sing, pokoknya jani aki juk harus meli rabuk. Sing lapis sih. Pang ada pang meli rabuk. Ngelah kipis, mari bisun menang ki metoh nak jadi balik. Toh Piala Dunia, lumayan sih, man 200 nak. Sekebedik wana kan kanggo meli batako, pang idang membangun nih. Wih, mantap. Menjani sing lapis sih. Ada, jani ada pis. Pis sampingan, lagi ngelah ya pis. Karena kan kanggo meli rokok jarang nasi ya. Tapi dalam cene kebangun cene nyilih. Ngetang uliang den. Nih, kanggo 50 nah. Aki mani masih sih ben 50 nih. Aki mani pang idang meli jarang nasi ceng bung. Aki ngamah mani. Nih, kanggo nih. Beh, yen kene demen aki. Wih. Nah, pokoknya yen rabuk e ampuh, biun aki nyak mokoh, jog dua kali lipat be kuliang PC ini. Beh, santai den. Pokoknya ingetang den omong cai ini. Ci ngaku dua kali lipat nyan, pokoknya harus gitu. Yen nyak mokoh tapi nah. Pokoknya inget den omong cai ini. Pokoknya aki cek ngedukung, ngesupport pastinya. Oke, siap. Jani karena meli rabuk.